ब्रह्मणे नमः ओम ब्रह्मणे नमः ओम ब्रह्मणे नमः ओम ब्रह्मणे नमः with your devotion. Tell me, son, ask your boon. Brahmadeva, neither the devas nor the asuras can destroy me. No child, no man, no animal can kill me. That is not possible, Mahishasura. Every breath should go back to the soil. So should you. If I have to die, only a woman with utmost power can lead me to Yama. A woman? Tathastu. Let it be so. Ha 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 ha